So, hello guys, welcome back my YouTube channel. Kumpo ang parang mo te piang subhay pi kiba page ka ni ka video janga. Kiba page ni ka channel jonga mo te ngkarpat episya mo ba penya like bane share bane subscribe no thar mo khnang bangan dap no ka san po subscribe khnang bangan yo ban penle no ta ka live stream khnang ba pisia ro ban ya join ni ka tournament ro kham suk mo but yang ngar kan kampan sok sibuan mo te nomor yo la se dan mo nap teng jang pi ki ba sukwa tang ban page mo ya ka video ndrei ban like ban subscribe pat pi ting mo pi kop dan nyon tu subscribe kop bakan du ko fun mo te kan nam dei kam tang te ba pi i ka video nyon bit youtube i subscribe bit youtube i like but itu share lang perlok jang pi khnang ba ngaru ngan yo ban penlakai biang ka tournament marman agane ngadang dep penlakai arsen te ki video ro ngakam duna ban upload mo nomor ba kinang support jang kidang duna mo te wat num ya thoi kata ka jing duna upload video jang te ting ba kajing kersan jang pi pai ba mo paradok parasnam mo te kibahing kibasam drei wat me thoi kata ba uni ulong kamta uni ulong komnei kamtai mo namar nga dan pedeng kijing duna mo ngam bit ngam biang rekam kiwe mo ngam la repat man penbik ketin katolik mo te kaya kata wat me tho don kijing duna subhaya maplem nga te namar ba ngaru ngandang dei glup mo te wat nom ya thôi kita ki bara te subhaya pandap no san po subscribe ngan yo pan penle kai no tournament aka no ka si mo ndang ngadap san po subscribe khnang ba pisiaro pin yo mo ban jan no da tournament da live stream kan kam sok nga mdai ba nga su at kam tu ha group whatsapp mdai kam tu ba nga su ai kam tu po ka group whatsapp ne nga su bat kam tu kalmar mo mdai ba kan su bat kam tu bat sto ki bal kai tournament ro bit ban team up mo la da lap ki ba team up la ki job ro kin nam yo ai mo ki ba team up te wat nam ya team up perlok bara te pandap no kloi san po subscriber te khnang ba ngan yo ban le dak live stream khnang ba phi ro phni yo ban ya la kai biang te kulesibun yu phi bara ki fan ki subscriber mo te kulesibun kuleshi jarngo yu phi bara perlok janga ba ik pathan kulesibun